Mphephethe, indzaba njena lesitayitsinta lapha ke neyiphathi yemakhomanisi, indzaba ya-1.6 billion lotangakha iphalamende yelive lakaNgwane. Ingabe indzaba le kanjena yetikhwenede niyibuka niyitsini njengamanje njena? Lendzaba siyayibona ukuthi ifake lulaka kakhulu emaSwatini. EmaSwati akwate kakhulu ngalendzaba le, ngoba lena nawubuka lendzaba ukuthi kahle kahle solokufunwa le luxury, ngoba akusuke ukuthi iphalamende kwekucala iyadzingeka ukuthi mhlambe seyisidzingo lesimatima eSwatini. Sidzingo lesimatima eSwatini timphilo tebantfu, kodwa bakhetha ukuthi bafake live etikweletini worse than lobe kungikho kucala. 1.6 billion kuyowakhiwa iphalamende, nayo nawubuka le mali ukuthi itawubhadalwa ngubani, wakalabani, nini. Mswati akasanendzaba, ngoba yena uyati ukuthi makucalwa kubhadalwa letimali utabe sangekho yena, kodwa abe seyati-enjoyile futhi imali leti. Ngabe tihamba tiyobhadala scholarship, ngabe tiyobhadala i-health, enyuse i-health etibhedlela, nani nani, kodwa kuyodlalwa ngemali. Ingabe, Mphephethe, sesiphetha njena, ungaluleka uthini ke sive nayo ke laphayana labatsinzekako, ngidawuthi nje live lakaNgwane, ukuthi nesive nje kuzivula emehlo ukuthi le ndvo lena yekuboleka kwetimali kusho ukuthini eveni? Lento itawenta ukuthi kwekucala itawenta ukuthi the democratic government letako ikhanze ukuthi le live selingena kakhulu etikweletini kangangoba kutoba kukhuni kubhadala leto timali. Kwesibili, kufuna-ke ukuthi emaSwati asukume nyalo kuhle nje. Nyalo bantu bayakhuluma le ndzaba yedemocracy, kufuna-ke ukuthi ibe directed, bantu babone ukuthi le nkinga kahle kahle ilapha ebukhosini, nayo le mali ingena khona, ingena kunomgodi nangumgodi longagcwali wasebukhosini, ngoba kwayona le loan batawuhluphula khona lapha, kwenteke bathenge tindiza, letimoto letinye kuyona le loan. Ngakho-ke emaSwati kufuna acithe nje konke lokho bukhosi, kufake idemocracy kwaphela nya.